Diambote kienu awe kaka lunama vimpi sabala diambote wayeto aonsono ye makandameto tuvutwidi diakafunda dia matondo kwa mfunzambe mnakutulwa kisadi akamulungu kya ono ingeta ngizi didi akampa sivoto avovula kaka mambo matadidi makandameto makandameto ngizi diwa umpasivo avovela wanto babana bikalanga vo mpangyao ufuidi umuntu ndoni ufuidi kakala nkento kakala yakala tamuzan kaka kanda diani mpeka vanga unayo nkento ani unayo yakala diani unampe yowana makana mankaka bikalanga vo umpangyao wakafuidi zika kaka beta zika bantikidikala gyuvula vo nkale kwa kasisidi vo nzo katunga ovo fulu kasumba bantikidikala vo tufitete kampasi vo wakaya nenzimbo enzimbo kasisidi kuna banko ufitezo vaikisa za onto na tufitezo kayana gyuvula kikilo yukudi yuvulanga nga ntima lukalanga miau yovo kelukalanga yentimako ngadi omuntu ndo aina kina kakalavo wakino ekimoyo omuntu ndo aina dikasa dilanga dikafuntu kilanga mukuma kyankentwani yowanani mukuma kya yakala diani yowanani wawo makanda mankaka kaditela mabetela manga ya onto noluzolele kaka volwa bakayo tuka mna inkutu ya mvumbi kadi inkutu lendi baka kwenu vowana bakino bakete yeno mpangiza za mvumbi lulendi baka kwenu inkutu vo wana bakino bakete kante mama tadidi vokalwe ma zinzoe ovo fulu kasumba gyanza lovo lupango kasumba wau oyeno luzola kakavo ele kwa yaina ya ontono yateko kakaka yeno lo abake nzimbo omuntu ndo aina kikilu kinakakala moyo omuntu ndo aina kikilu kaluvo vesavo mono vomfuidi le kwa mensalanga yeno kanda owana kutankaka kutubekalanga vowana kebe kubavana kanile kwako owana kebe baka kimako makanda mampile yoyo awelu monanga vo muntu vo nazingu mukakala kakulu zaisa vo unu kya kivo mfuidi efulu kingandi ikieno kanda ovavana baka lufete baka kanti vuka vova kwa nidiambo ko wana nikena yao ekuma owana bafite kalanga vo lwanwani nangele kwa ya mvumbi ke diambo tekuluto matale dio diambo kadi omuntu otu tunavo twakino moyo funtu katukwenda funtu kilanga wane tutukwenda funtu kilanga konso muntu kadisadila tusalange ngolo yetu onsono kufingidikaka kovo mpanya melumbu vo fuidi mono tukwenda ivavana mbakile ekinkita kembote koyoyo luso bentime luso bampengindu sabala diambote kwa ita ontono yoyo